Hamma xa tu kxal. I think we can use this. Scheiße. Wart, das könne mer da ablagern, schau. Aber ich bin mir sicher, ich vergiss ja wieder. Ah. Da. I'm not sure I can carry much more. Ich weiß. Ich weiß. Astrid, bitte gib jetzt uns Frieden. Ja. Ich will einen Wetzstar suchen, den brauchen wir dringendst für die Axt. Leer, da waren wir schon. Shit. Waren wir in der Kirche net auch schon? Sicher. Ja. Aber war schon. Wart, liegt. Das dauert zu lang. Islands garden for island people, grow local. Okay. Na bitte. Wir müssen uns jetzt da in Richtung Norden halten. Oder? Ja. I could eat a horse. That's saying a lot, 'cause I love horses. Jetzt schon? Mädel, du. Aber jetzt könnte man was ausprobieren. Zum Ersten kommen die hinten rein. Nö. Der Eigentümer ist die Bank, klar. Naja. Scheiße, ich hab keinen Pfeil. Sorry. Dann müssen wir's halt wieder auf die altmodische versuchen. Bitte auf die richtige, ja. Sicher. Tut mir leid. Man, this pack is getting kinda heavy. Ja, ich weiß. Ich möchte nur schauen, dass wir da jetzt ein bissel weiterkommen. zumindest in der Aufnahme möcht ich jetzt einfach nur schauen, dass wir jetzt mal zu Überlebenden kommen. Den Rest machen wir dann nächstes Mal. Mittagszeit. Da können wir uns weitere Verbände machen. Und eben auch für die Verwundeten im Gemeindezentrum. Bin ich sehr richtig? Was ist drei jetzt da? Sonst krieg ich jetzt einen Blutrausch. Dir sag ich's. Oh je. Ich ahne Böses. Und ich glaube, dass der Rest von der Episode nicht unbedingt einfacher wird. Ich mein, ich bin jetzt eigentlich bis jetzt eh schon durchgekommen, ohne viel gröbere Probleme. Das Einzige, was mich immer wieder fertig macht, ist diese Wolfsmoral. Und da bin ich aber noch nicht dahinter gekommen, mit was für einer Kreativität ich die, ja, naja. Wie kreativ ich noch sein muss. Die Steine haben nichts gebracht, also im Endeffekt hilft eigentlich eh nur immer wieder das Gewehr oder der Revolver am besten. Was ist denn da wieder für eine Scheiße? Oh Gott. The cold is making my head feel thick. Einsames Haus. Astrid, das hast du bitte, ich sag das jetzt noch einmal, zum selber zuschreiben. Der Will hat's da gesagt am Anfang. Leer. Scheiße. Nein. Das Spiel sagt nein. Wer stöhnt denn da so schweinisch? Also. I'm a doctor. I'm here to help you. Huh, what have we here? Wenn du jetzt noch einmal fragst, Mädel, ob der Besitzer in der Nähe ist, dann hau ich dich gleich nieder, dir sag ich's. Wer bist du? Ava. I'm gonna check you over. Zum Saufen. Komm, trink einmal was, dann wird's wieder besser. Get some rest now. You need it. Ums Herzerl. Aber bloß net eingehn. Was is da hinten? Wo san mer da jetzt? Einsames Haus, verfallene Hütte. Ah, da herum san mer. Ja, jetzt hab ich da Wald quer einmarschieren. Ui. Jetzt hätt ich's fast übersehn, dass ihrer kalt is. Frage, wieso einsames Haus, wann da zwa stehen? Na gut. Ja, es soll nur die Temperatur steigen, mehr soll's ja gar net machen. Und vor allem, wenn mer e bissel was zum Trinken brauchen, wenn mer sie dann aufstapeln. Gamizi, ja. Wie weit is dann der Weg jetzt zurück? Is gar net so weit. Haben mer schon weitere Etappen heut gehabt. Schwarzfels, da is auch wieder so. Nur mit der Ruhe. Ja, wird uns nix anderes überbleiben. Schauen wir uns das mal an. Let me have a look, okay? Keine Leiden. Okay. Tragen. Won't let you fall. Nö. Unser Astrid ist ja schon geübt da drin. So. Ja. I got you. We're gonna make it. I won't let you go. Karte, wir sind richtig. Just stay awake. We're getting closer. Sehr geil. Green fire everywhere. Ja. Ich glaub, das Flugzeug is genau a wie unsere zwei Deppen in das Nordlicht kommen. I won't let you go. My hand. Don't give up. I won't leave you. Ich lass euch immer wieder kurzzeitig einmal allein, weil ich will das genießen. Das is, also, ich liebe solche Szenarien. Just hold on. Scheiße. That sound. Na, wenigstens kann ich die Richtung einschätzen, wo die drei Taugenichtse kommen. Shit. Okay. Schnell weg. We're not far now. Ich wiss halt nämlich sunscht nimmer, wie ma die Wölfe noch ablenken können. Mit Steiner hammer a Problem. Net schon wieder. I'm right here. Hä? Drecksdölle. Can you eat trees? 'Cause I'm gonna eat a tree. Ich weiß. Ich lass den Trottel nur ungern da. Aber wir müssen weiter.